noma la mini leya isezafika. Amen. Ngoyazi ba apha endleleni bekhe wangena emngcunyeni welabafileyo engakhutyelelwanga waphinde waphuma kulaa mngcwele ngoba esaphila yena iphupho lakhe alifanga umtheni umnikazi yaphila. Amen. If wena usaphila iphupho lakho lisezawufezeka. Amen. If wena usekhona nalo lisekhona. Amen. Ngoba uthe ekumkani uYosefu engazalwanga ebukhosini but eyikumkani eyi-prime minister okanye ngupresident kodwa wathatha wenza islave ikhoboka. Amen. Wathengisela kwamidiyane kunjalo njoko athatha amahasi amamidiyane athatha intambo babezandleni abophe ehasini warhuqa uhambe ngenyawo yena ke ngoba lo ulikhoboka. Amen. Kanti akuphelanga ngapho ncafikayo pha abayazi bazohlala bayiphi room wathi unkosikazi wapha zamkhangelela iroom ngoba wazenzaze umama waphaya kwakwafaro kanti fumba le ndoda mayibanje wahlala etrongweni. Loo mntu lo uzofuneka abe yipresident lo ngenxa yoba iphupha lakhe lingekapheli ngenxa besaphila itrongo ayibulelanga iphupha lakhe okanye uba abelikhoboka akubulelanga iphupha lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So noYosefu mhlawumbe wayengayiqondi lena oba umthombo kahle nomntana abaleke naye kanti ngenye imini uYesu usezakhame abe ngumsindisi. Amen. Hallelujah. Ngoba kule ndoda phaya ebhekele kuthiwa ngihlele eYerusalema wafika uThixo kuyo kwangeli phupha wathi laa ndoda ndini awuziphupha tu ungeka mboni uYesu nyhani wafika uYesu elusana wathi uyemndulula ke ngoku umkhonzi wakho enokuthiwa noxolo ngoba amehlo am alubona usindiso lakho. Amen. Uthi Simon lifezekile iphupha ke ngoku elaa xesha. Amen. Amen. Masilazini iphupha kunjalo nje uthi xa uzolala bamntawo xa uzolala uthi ngicela amaphupha acacileyo. Amen. Uthi ko ngicanga la nto yoba xa ndiphuphile ngokusasa ndifumaniseka ndiyilibele la nto ndiyiphuphe ndicake ndiyiphuphe but ndingayilibali. Uyithandazele nto leyo. Amen. Uthi andifuni uba ndingenazi uba litsho uthini iphupha ndicela into endicingileyo ngephupha endibonile ibe yiyo le ndluba lichaza yona. Enziweni ngalo ndibuza ebantwini ndithi mandicakisele ekwazi uthini umntu uzocikisele wehlo wena agcina ngalo kanti ngam ndiyakwazi ucinga. So uthi Thixo ndicela uba nxa ndithe ndalibona iphupha ndingalibuzi kubani uba litsho ukuthini na but ihlobo endiqale ndacinga ngalo ibe lilo elichaza iphupha ntheni litsho ukuthini. Amen. Uthi xethe eli phupha ndisuka kulo hayi lihle gqithi ayikhe yenzeka laa nto azoba ne-eropeni ndiyayifuna Amen. uphupha umntango phaya uhlele endlini esiteni. Uthi xa uzayo ubethe iremote ibone igedi ivuleka. Amen. Ubone xa uzongena emotweni phaa xa uzongena eyathini yakho igaraji inecango layo oba imoto mayihlale phi ngaphakathi ubethe iremote icango lizenyukela. Amen. Uphuphe loo nto ufuka kwakho uye emagqolweni siwuthandaze sathixo imali zalisekiseke eli phupha ndilibonileyo. Amen. Okanye ufuke kokubi uleqa umntu ophethe ibhozo emveni kwakho umvuke uthi Thixo ela bhozo lileqa ngathi makhe lileqe lobe eleqanga. Amen. Ngolo xesha uphuma phi ephupheni ngoku uyathandaza